var sagt á hann að það væri deildakeppni hérna í þriðja. Med testregluna í getur við. Það er vítakeppni fjóla. Þá færði vítakeppni, ég skal sjá til þess. Já, hann þriðast þetta hérna. Það er búinn, en að skráfa þetta. Búið. Já, við þrísar að fjóla sem gefur vitið sátt. En að skráfa þetta. En að skráfa þetta þannig niður. Eitt. Skráfa þetta niður. Það er náttúrulega að hafa kaffi og eitthvað tilbúið hérna fyrir dómarinn nývagnar. Já. Það verður á myndaðinu eitthvað.
spyrja eftir þessu.
Llévatelo abajo.
er jafnilegu myndatökum. Það er hvað það allar. Horfa á þetta bara. Það er þannig í þessum undirflokkum. það er bara vitlaust. Það skiptir ekki máli. Valur er með 10 mörk í búið og hinn er einn. Þannig að það skiptir ekki. Valur er bara búinn að vinna. Já. Það er ekkert sem getur breytt. Kaffi. Kaffi. Ha? Það er alltaf kaffi. Jú, ég sé það langa. Nei, engan. En takk fyrir. Góður með. Já. Það var gert allt fyrir myndatökum. Er ég að taka stöðu á þér, eða?
Máttu þau ekki fá bóðið? Jú, þessi, Það er bara svona í... Já, já. Já. Og þú náttúrulega varst þarna kvöldi. Ok.
skoðan.
Hver næst? Var þessi leikur hver kæmis í spila þess vegna er ekki ákveða liðin? Gabriel Jesus var ekki að byggja Nei, Man City sigur 96. Hann skoraði bæði. Var steikin ekki af? Opna þú það? Opna þú það? Ég var á orðan að ég opna því. Ekki mikið. Leikur sem eftir Já. rétt undir. Er það ekki Kresetti í B? Er hann ekki á 55 á? Nei, það er bara hún. Við erum að spila kemurna 20 mínútur yfir. Já, þú meina þá á eftir það? Já. Já, það er að manna bara að það var seinst út á hérna vítakefna á hann. Það er ekki spennandi. Það er svo spennandi. Þannig að það er leikur núna. Já, síðan er úrslitaleikur. Þetta er þriðja setið. Næsti leikur. Þannig að mótið verður Vestri og Tindastóll. Vantar sko, þeir eru ekki mættir. Tindastóll? Nei. Vestri er náttúrulega að fara að spila leiktíða því þeir eru eftir að keyra í 7 tíma heim. Já. Er eitthvað síður á
aðeins að heyri hann og heyri mig. Ég var að tala við alla. Það er á mörkunum sko því að ef við slöfum vorum þá erum við komin á tíma. Já, en það er bara rosalega fúlt fyrir vestra að vera búin að, sem er að fara að keyra sko heim í 7 tíma ferðalag og vera búin að bíða hérna í 5 klukkutíma eftir að spila leik. Já. Og fá svo engan leik. Já, já, það er bara þannig. Það er eiginlega alveg síðast og svo. Já. Hver er niður í? Á ekki vera með boltið ekki.
Tindastól. Jón, ekki þessir í Tindastól? Nei. Jón, víst þetta Tindastól, ekki ég? Hvaða leikur er næst? Það er þá Grótta KR og FH2. Nei, það er Fjarðabyggð, fyrirgefðu, Fjarðabyggð. Hann á að byrja núna 23, eða ekki? Jú. Hvað segirðu, Grótta KR og Fjarðabyggð? Er þetta ekki þriðji flokkur, eða? Þetta er B í þriðja. Það er bara fjölflokkur í klúbbnum. Já. Og þetta er þriðja sæti. Er næsti leikur bara önnur að FIFA? Já, það er bara núna. Núna? Ég ætla að byrja til 1-0 sekundur.
það er höttur ekki. Þetta er það úrslitaleikur.
langt fyrir það það? Fjarðabyggð.
Fjarðabyggð. Hver er það? Þessi rauði. Það er betur núna. Hvað? Smá. Já, bara svona að reyna að koma. Það lætur mig bara vita.
tvo síðustu leiki þá var þessi leik lögum. Við gerum það. Þetta er ég ekki góð í. Það setur manni allir slesta svona. Það var alveg.
glæsilegt. Já, það er nú margt leiðilega en það. Ha. Ég ætla að segja, þetta er reynslubolti. Nei, hver er mættur grjótharður? Menflug. Jú, það er slæðilegt. Það var bara að þeir voru ekki með sko hanga á skýringabæ, ég var ekki með nema 6 stelpur leikir. Ég er eftir með búið til uppfælir. Veistrækfara sem var að spila núna eftir þessum. Taka hann næst. Vestur eftir 17 fórlega heim, sko. Við vorum að binda hann bara um núna. Svo er það þá vestur á móti.
blönduðu liði þessari fyrirhús. Þetta hildar að spila hann ekki það. Það er svo hann keppast á strax aftur. Það er kemur velli ekki og Nei. keppa það. Nei, það eru eftirlega strax eftir. Það er eiga þennan hérna leik, sko. En þær eiga þennan leik. Já. Það er eftir það. bara rosa áhættu. Skilum okkur vel að gera þetta. Þetta sem við erum ekki gert það, við erum bara að gera vel að leysa þetta. Þetta er líka að kvarta þetta. Þessu. Er það ekki jafnveg fyrir líkið þá kvartu þetta? Verðum að gera það. Hotinu marki í þennan leik. Þannig sem það. Þetta er bara svo í EM. Þessi bolti alveg henni í úrslitaleikinn.
Beggi, talaðu við dómarinn um að keyra þetta áfram. Talaðu við dómarinn um að keyra þetta áfram. Flauta bara og byrja. Gauti. Gauti.
hérna upp í pallana að taka myndir af það, þá eru þið bara að byrja strax innlegginn. Já, hei, förum bara... Megum við fara í
meðferð á töfluna. Þetta er reyndar allt saman bara til annars að þetta er bara til annars að
Nú er það bara, Steppi, nú er það bara Þórkála. Ég
Stólarnir er eiginlega að klúðra þessu fyrir okkur, þeir bara mætti ekki eitt leik núna. Þegar við hringdum í það og bara hvað er í gangi? Já, við erum bara með 6 leikfærar og er ekki gott að láta vita eða. Þannig að við verðum að gera eitthvað fyrir vestra sko í staðinn. Þannig að við komum bara til eitt Þór Kávalið og til að spila á móti þeim. Já, leðilegt fyrir að það var búin að bíða í... Já, við verðum alveg að gera það. Það er nefnilega að spila leikur í Kjarnanfæðismótinu klukkan 6 og svo eru... Já. Þannig að hann byrja bara eftir 25 mínútur.
Það talaði líka um það. Gesta. Er þetta svona rosalega súpa miðað við hér? Ég er ekki að segja sama hérna hérna. Það er samt ekki, það er eitthvað lokk í þessu. Lokaleikurinn, 1-0 fyrir Vestra, alveg bara svo. Ég sagði við Ágústi að hún ætti að láta Varnarmenn spila fram og framherjum í leiknum. Ég helst að tappa með einum okkur. Þetta er svo vel. Sleppti stórableikunni og maður á lífinu hennar eða eitthvað mikið. Beggi, við erum ekki að breyta svona þegar við erum að tala á þetta þjálfan. Það er bara ríkvægt að hafa þetta svona lítið ríkvægt. Nei, allir þjálfar skattið að koma steinu kvöld mat og fóðið bara það. Mótið sem svona við erum að
tala um eitthvað gær hvort það ættum að drífa ykkur. Það er hvort með ég Nei, ég er bara alveg svo góð. Jú. Steiktan bara, brúnaði bara vel á pönnu og svo hitt. Nei, og þessi kryddaði bara næst. Já. Hendur sem nafni ketchupannel. Átninu. Það er svona 160 gráður. Já. Hann er hérna í stopp. Já, það er nóg, ég gera bara þegar ég kem. Snill. Nei, þetta verður búið, þetta betur aldrei senkun á þessu. Alveg senkun á hálftíma. En ég var komið svona 5 rúmlega samt. Ok. Já. Ég fatt að það var ekki, ég var bara í taxi og það sem allir að gera. Nei. Ég var fast í þessu koncept. Ég horfa mikið á leikinn í myndalinn.
Ég set postan í kontaktíma. Alli var að senda mér skilabóðum að þið ágústum að hafna bótt eitthvað sem þið voru. Það má bara fara í það núna. Það má bara fara í það núna, ekki? Skiljanlegt að segja bara rétt að vinna.
fjórða og fymta flokk kvenna í kistuna. Sett háaboltanum þar þegar mótið er búið.
Taka rusl. Það tók svo langa tíma að fagna það, þessu verður. Hlaupa þetta bara strax. Hlaupa. Vítaspyrnu! Nú, nei. Það er ekkert svoleiðis. Ég